No tervist, siin Remi ja tere tulemast tagasi Forza Horizon 3. Paljud on tahtnud, et ma teeksin sellise challenge'i või noh sellist stiili video, kus ma üritan ehitada ka offroad masina. Et praegu ma olengi siin sellises Outbackis, kus on siis väga palju sellist offroad radasi ja väga palju offroad reisse. Seega ma mõtlesingi, et võiks proovida teha sellise reaalse paki või sellise offroad masina, ralli masina, millega saaks offroadis üli hästi sõita ja kui vaja, siis saaks ka nii-öelda asfaltil sõita. Et praegult ma olen ta offroad masinas, kuna ma ei ole seda ostnudki, aga ma võibolla tea, mis auto ma võtan. Ja ma otsime mu praegu asukoha üles, pärast olen ma enda trooniga lendan siin, kui ma enda auto parkasin. Kuskil siin eest on ma auto. Okei, siis on edasi veel. Vaat siin on kuski auto. Tu kohe leen üles enda auto. Vaat siin. Pärilt olen ma siis Aston Martin Vulcaniga siin. Aga kuna nagu te näete, see ei ole eriti offroad masin, siis tuleb soetada endale üks selline korralik offroadi masin. Sest sellega offroadil sa ei tee eriti midagi ära, et me praegu lähme siin offroadile. Ja ma peaks ütlema, et selle auto selline intake hääl on ikka üli haige. Võtame safety maha. Sellise autoga sa ei saa eriti offroadil sõita, see ei ole lihtsalt selline... Ühtub põhimõtteliselt seda, isegi kui sul traction kontrollid asjad on peal. Seega jätame siia tee peale auto, paneme filter ja võtame siit alt Retro Rally, Classic Rally, Rally Monster, Monster Rally, Extreme Offroad, Offroad ja Buggies. Ja vaatame siit ühe sellise huvitava masina. See masin, mida ma tegelikult tahtsin proovida või noh, tahaksin proovida on vaata see Audi Sport Quattro. Kuna Saksamaal, kui ma käisin nüüd suvel, siis ma tegin sellise autoga koos ühe pildi, et ma üritan panna siia kõrvale näiteks selle pildi. Mulle see auto hakkas tõsiselt meeldima, nägi üli mõnus välja, seega võibolla ma võtangi selle masina. Aga vaata, mis siin veel on, et ma saan alati veel ka teisi sellise videosida sellest offroadi pildidest. Et siin need offroad masinad on üsna palju Hummerid, selline Jeep, mingi palju see on juba, 70 aastat vana Jeep ja... Need masinad siin ikka jagub väga palju, nagu te näete, offroad masinad. Näiteks see on GT5 ka. Mul tule selle masina nimi ennud meelde kahjuks. Siis on meil siin Mitsubishi Lancerid, Galantid. Mis iganes masinad veel offroadiks kasutada saab. Sellised pakid ja mingi Renault, Subaru, üli palju masinad on. Aga ma arvan, et ma võtan selle Audi. Ja üritan ehitada selle, minu sõngi tegelikult juba offroad. Selline rallimasin. Ja vaatab, mida me siit suudame üles ehitada. Nii. Kui siin ei ole midagi, eriti võtame siit abstract jalt, äkki siin on midagi sellist. Ma ei tea, kas ma tahan päris sellist ralli sellist skinni peale panna või siis panna lihtsalt sellise laheda värvi peale sellele. Okei, need lähed juba liiga käest ära. Või siis jätaks üldse sellise stocki peale ja üritaks sleeper rallika teha või? Vaatab teilt, mis siin on. Paaks näiteks carbon fiberi. Vaatab, mis värvi skeemid siin on. Alumiinium, stiil, brass, copper, kuld, sink, puidust, ei. Mart, ma vist ikka pannud tavalise selle stokkpunase värvi. Ja hiljem, kui ma olen autot natuke juba siin üles setin ja ehitan ümmer, siis saab vaadata, kuidas kõik nagu välja näeb. Et äkki saab siin mingi tulesi muuta, spoilerid muuta ja nii asja. No nii, sõidab kohe välja sellega garaasist. Ja vaatab, kuidas auto välja kujunab juba. Praegult näeb see juba üsnagi mõnus masin välja.
päris jälle, ma seda ka isegi sellise, aga mul hainult meeldib saata millegi pärast. Aga jah, autod on küll üsna selline huvitav. Võtab pärilt difficulty alt traction stability maha. Ja vaatab, kuidas siis auto on. Driftima me sellega võibolla hakkame. Võibolla offroadis hakkame, nii kui nii hakkame. Offroadis üritame paar seda drift zone järjada. Ja sellel on isegi oba reaal, no, Audi Quattro selline offroad selline ralli monster olemas juba. Hobujõude tuli ka 220 juurde, kui ma eksi. Ja kui ma olen natuke häälest ära viima, nagu nohisen siin natuke, siin selle pärast ma olen veidi haige. Toho, mis siin välja jääb. Okei. Mis asi see veel on? Mart, ma panen vist selle tavalise, kuna see näeb natuke mingi väga jube välja. Samas pohku jätab selle. Tagaspoiler. Jep, intake auk on nii palju vähe kui võimalik. Kapotil on lihtsalt mingi... Ma ei tea. Convention engine swap paneb... Okei, pane ka juurde. Drivetrain peaks olema all-wheel drive, super. Seega see mingid asjad on juba siin ise automaatselt ära teinud. Tire compound peaks olema ralli. Refi paksus on, või need on suuresti normaalsed, nüüd tuleb valida lihtsalt väljad alla. Ja offroadil peaks panema sellised paksemad väljad. Kuna vaatasin neid hüppeid, mis nad kogu aeg teevad, siis päris selliste väikeste väljadega ei saa seal midagi teha. Või nüüd väikeste, aga selliste... Kuidas nüüd öelda? Ma ei oska kõige täpselt öelda, mis selle nimi on. No, kas me leiame siis? Okei, siit leidnud. Eks siis viimasest. Ja viimasest arvates leiame ka midagi lähedalt. No. Okei. Või siis sellega võtab siit esimest ikka need... midagi ma nägin siin, võt need. Ja... selle suurus tuleb... Ai, ma ei tasnud seda suurust. Et natukene võib tõsta. Vame 17. Ja ma tahtsin tagumis... Ah, need on juba... Noh, paksud refid on mõlemal pool all, väga hea. Drivetrain, clutch... Kõigaks siis kontrolli need üle, kuna see vaheta välja panesin neid asju peale. Diff on race, drift väga hea. Breaksid olemas õiged peal. Stanciks ma tegema seda täna ei hakka. Nii. Valgus mõtles, et ma üritan mingi mägesi ka ronida, aga siin tegelikult ei ole praegu, ei ole veel ühtegi sellist suurt mäge. Mida ronida, siin paari päeva pärast tuleb tegelikult selline lume update. Seega võibolla ma teen veel sellise offroad buildi või tegelikult kes teab, mis seal selles lume updateis toimuma hakkab, sest sellest tule eriti mingid detaile välja tulnud. Tundub, et kõik on siin vist peal hetkeseisuga, jep. Installib kõik peale. 446 hobujõud offroad masinaks, okei, enam vähem. Ja design and paints, fun new design. Selle üritab mingi sellise offroadika või sellise... No näiteks see, vaatab kuidas see sobib sellele. Oranži ja musta tagatuled sobivad teilt siitaks hästi kokku seega. Seega vaatab kuidas läheb. Ja nii, mida see auto, milline see auto nii palju näeb. Kui kuule see auto näeb päris mõnus välja isegi. Ma olen veel mitte midagi siin tegelikult muutnud, seega vaatab, kuidas see siin offroadil sõitma hakkab.
Näiteks siin on 8-line offroadi driftirada. Vaatab, kuidas see siin tee peal püsib. Kas see tõmbub lappe või püsib ilusti tee peal. Oih, ma ise ei vaadanud teed. No. Ma ei ole teelt mõnda aega Forsat mänginud seega, võin natukene siin lappe minna. Hetkel küll väga hästi tee peal püsib masin olevat. Ja see hobujõud ei ole ka eriti vähe peal autol. Seega äkki ongi, olengi hea sellise valiku teinud autol juba. Vaatab, kuidas asfaldil sõidab. Mul haigib meeldis see tüdüdüdüdüdü hääl, mis see auto siin vahestab. Kellegi poodi täiega sisse lihtsalt. Okei, väike paus. Nuuskasin veidi. Ja ma auto ja samal sõttis kellegi aia maha. Aga nii, lähme korra siia. Nagu haigib meeldis see. Kelle me võtame selle XP porri siin ära ja siis võtab selle cross tracki siin. No kus see XP port siin oled? Oh, siin sa oledki. Kas ma maun see sisse või? Väga hea. 5000 XP-t sain. Kõne vaatame, kui need autod siin sõidavad. Sest siin on ainult üks tee, kui nad minna saavad. Mingi Ferrari F40 paneb siin ringi ja mida igane seal. See on juba selline offroad rada siin. See peab juba täie mõnuga siin autot nautida. Offroad ei autot siis. Ma siin on üks beauty spot. Artas siin all. Oba. Look at this place. Ormiston Gorge. Australia's an old country. One thing we have got is serious rocks. Oh, what the fuck, krokodil. Ah, oh, kak, mitu tükki veel. Ma olen auto on korralik sita, sest teinud juba siin. Nii, ma tegin siin ka mingit pordi. Jääb siin. Nii. Kürtame ühe iluse pilli ka teha siin. Selleks on mul vaja see tippu minna. No nii. Siin on üks Sin Audi Quattro Challenge. Bucket list. Peab mingi reisi ära tegema selle aega. Ka nii. Võtan sellise pilli teha. Kus ma nüüd tulen siit alla. Ja siis kui see nagu õhus tuleb siit. Ja siit on sellise laheda pilli kätte. See võibolla saangi. Nii. Oih, vale nupp. No nii, üritab natuke hoogu. Üritab kätte saada selle ilusa pildi nüüd. No nii, siit tuleb nii midagi head. Vaatab, kuidas siit poolt näeb. Voo, vaata. Ma arvan, et kui päriselt üks auto sellise hüppe teeks, ma arvan, et see ei ole lõpeks eriti hästi. Ma arvan, et see filter, selle peab küll kohe ruut ära mõtma. Vintage, no vintage juba sobib. Äkki saab sellise kohast mõne see pildi. Nii.
ei , mul on vaja foto ja mul on vaja, et see autot fokuseeriks. Vot nii. Et kui ma nüüd nii liigun, oh väge. Makro. Vot see tilt shift tundus tegelikult üsnagi normaalne. Fokuseerime uuesti siia, lähme fotomooti. Vot nii, ja siis teeme ilusti pildi. Audi Sport Quattro. Continue. Nii, nii. Teeme sellest ilusti flying. Flying. Quattro. Ma ei saa üldse valesti. Okei, see, ma ei viitsi seda teha siin praegu, ma saan hiljem ka lisada nüüd. Ja nüüd läheb teeb. Mõned reisid ka selle autoga. Seni püsib see offroadil väga hästi välja, seega ma ei teegi, kas mul ongi vaja mingit tune, et see teha selle autoga. Püsib küll väga hästi teel seni. Uks. Vee sees saab ka üsna ilusti hakkama. Oot, selle miks peab olnud. Nii. Cross track scramble. Expedition, mul on see tehtud või? Yes. Championship, teeb siis selle championship ära neli reissi. Loodetavasti saan mõnda auto teha. Ford versus Holden. Don't worry, I brought an extra security to keep the peace. Ford versus Holden või? Ford versus Holden. Kule, ei. Nii küll ei saa. Ford. Ah, ma ei pannud tähele, mul on vaja Audi. Ma pean enda vendi tegema siin. Rally Monsters, View Cars. Vot nii, Rally Monster klass. Neli eventi, vot selle teeb. They fear no bend or surface. They're the Rally Monsters in our next Horizon Championship. Okei, võtab selle auto ja vaatab, kuidas läheb. Vaatab, see paeb mind kohe esimese vendi juurde. Okei, mingi Fiat, Audi, Renault, Lotus ja nüüd minu Audi. Tegelt... Okei, ma ei tea, ei hakka, praegult ei muuda midagi. See siin, mida teen kohe on see. On pausile. Nii. See on foto. Nüüd cashin enne kõik need autosid, mis mul siin olid. See on just 6 tonni sellest. Siin pool on ka paar autot äkki. Ei ole, kurat. 2 autot välis, ma saan 25 000. Pole paha. Ka nii. Vaatab, kuidas läheb. Esimene offroad race auto. Esimene offroad race selle autoga. No mitte päris offroad, kuna see on asfalti peal praegu veel. No veidi on siin outbacki. Mitte eriti. Ja kuna meil ei traction control ei stability assist, siis auto tahab mõnuse slaidide ka veel. Ja see on mingi õhtu reis ka, noh. Ma imes, et ma veel nii hästi kurva suudan võtta. Või siis auto on tõesti nii hea. Offroadis. Väike hüpe. Nii. Tõesti teen neil... Ah, hea perse difficult ei ole eriti kõrge. Ja seda ma saan järgmine reis muuta.
väike avarii. Pain checkpointist mööda just. Ja tegin enda reista raskemaks, sest sellega ma checkpointist mööda pain. Et tead checkpointist mööda pead, siis sul hakkab lihtsalt timer mängima. Või sa oled ise ruttu teed reset endale. Ma loodetavasti jõuan enne järgi. Ühe nimi on Taco Munchies, jõmma ei jää. Alati esimene koht või see, kes teisel kohal nii-öelda NPC-des on, see alati võib täie tinaga lihtsalt. No nii. Natuke kaamera tahab poole. Auto on limiiteris täiega lihtsalt. Üritame seekord mitte mööda sõita enne. Natuke drifti ka. Olete ikka, näete ka midagi. Et selle liiga pime video või midagi sellest. Ja peab difficulty peab ikka üles rikkuma veidi. Miski teagi, miks ma selle nii madal. Ah jah, ma tean küll miks. Ma tegin street race, et ma endale Mat Derrick 7 saaksin lahti teha. Mida ma ikka veel teen endal. Ja ma loodan, ma selle mäsa pärast ei kaotu seda race, on ju. Ei oleks eriti tore. Mart videosse ma teen ühe race veel. Nii-öelda raskemat difficultyga. Sest muidu ma lihtsalt treenitan selle video nii pikaks. Või tõelt vaatab. Ma saan alati liigata ka. Ja mul on põhimõtteliselt kõige... kõige nõrgem auto. Ja ma ikkagi pain kinni selle. Et nii nüüd siit saan raha. Saan XP-d. Leveli. Jep. No wheel spin. Ja siit tuleb midagi head võiks tulla 30 kilo nii enää Kenny, kus mul see järgmine reis on kohe siin ligidel paar sada meetrit ainult mul on kõik reisid sellise söövalguse seal see oleks eriti tore Continue Championship, ikka see sama auto. See on nimelik, et ma saan nagu erinevate autode vahel valida. Okei, see on õnneks päeval. Cooper Betty Scramble. Difficult lükkab... jah, selle... ma loodan, et sellega saan hakkama. Ja stability pean peale. Nüüd peaks hakkama saama. Mac Blade, siin on sama auto, mis mina. Okei, see läks natuke alaste. Kuna ma kerasin difficult juurde, siis need enam siin nalja ei mõista. Need reisad siin jah, enam nalja ei mõista, need ikka nüüd käedad korralikult mulle. Ainuke võimalus võita neid on siis, kui ma võtan paremini kurve välja kui nemad. Mida väga tihti just ei juhtu. Nii see on kätte hõnneks. Kui need botid pidurdavad üsna selliste lollide kurde juures, siis... Siis mul võimus järgi jõuda, aga see ring on nii lühike. See võib mulle natuke siin sitte kerrata. No nii. Jõuab järgi, jõuab.
Eks seda, kas esal kohal on, kas on jälle see toon, toon siganes asi või mitte. Natuke vist peab seda autot tiunima ümber. Nagu midagi siin muutma, aga ma ei tea mida. Määrt ma tengi peale seda sellise väikse pausikese ja siis setin seda siin. Võibolla mingi pidurit setin või midagi sellist. Dekaat on esal kohal. Okei. Okay. Nüüd olen mina esal kohal. Ilan, et ma püsin ka. Just on napikas on praegu see reis. Nüüd kui ma selle difficult üle, korralikult üles lükkasin. Jep, siit tuleb õnneks ka võitare. Napikam kui eelmine, see on kindel laks. Aga sellest saan ma rohkem XP tassi ka. 14 punkti juhin. Okei, pole paha. Teisel kohal on Ingrais. Ingrais on enda bot. 12 kilo siit. 9 kilo peaga jälle level. Üks reis. Nüüd tuleb level, no. Noh, nii kui nii üks. Ma arvan, et ma korran mingi 1000 XP lise selle boardi ja mul on level. Aga ma olen kohe tagasi. Nii. Auto on natuke veise mäel ka nüüd. Ja see on natuke asja ümber muudetud. Nüüd on vaja viimased kaks reisseri võitu. Auto on palju veise mäel ka koheselt. Ja natuke võimsam ka kui meksi. Palju meise mäel kohene. No nii, loodame, et see on rohkem off-roadi nüüd. Sest off-roadil ma säran. Kurat, nüüd on... Ma lisasin juurde umbes 120 puujõudu. Ja midagi ma mõtsin veel sinna. Kurat, siin jälle õhtune reis. Cooper Pedi trail jälle. At the championship standings. What the fuck? Kõik midagi ennes. No nii. Ah, selle ringi rada, see on nüüd hoopis checkpointidega. Et nüüd on kiirendus ka veidi paremini, et peale kurve kiirend on paremini nüüd. Mis on väga hea lisa. Ja difficult on ikka veel sama. Õnnelda see raskema. Mis on väga hea. Lihtsalt ma ei tea. Natuke peab vist selleks seda kiirendust natuke muutma võibolla. See on natuke sees vaatus ka. Ning ma mängin kontrolleriga, ma lihtsalt ütlen. Kuna klaviatuuriga rallimänge mängida oleks pat. See on lihtsalt asja, mida ei tohi teha. See on asi lihtsalt, mida ei tee. Rallimäng tuli ikka kas kontroller või rool mõeldud. Nii ma võibolla isegi ostaks rooli sellele mängule, kui nüüd ei maksaks mingi paar seda juuri. Normaalsed roolid, mitte mingi lastele mõeldud mingi akme 25 eurised roolid. Aga nüüd see auto hääl on ikka palju haigem. No nii.
jõuad järgi reis, liiga rahulikult peale mõtlendust. Ongi reaalselt see Dawn of the Ashes on järgimalne. Kui ma ikka tõmban ära, noh. Vett oli ka siin isegi. First place. Et on autos, tegin veidi võimsamaks, noh, auto raskemaks läks ka veidi. Aga võimsam ja natuke parem juhitav. Tuks level jälle, jälle, oi, anna mulle see wheelspin, palun. Palun anna mulle see special edition auto. Ei, sa annad mulle lihtsalt see raha. Kurat. See on üks vähesid Horizon Edition autosi, mis mul, mida mul veel ei ole. Ning mis likesin selle auto disaini. Nii, viimane race. See on ka siis checkpointed race. Kuna meil on offroad auto, siis me võime mis kui teha. Et täiega läbi mingi põõsaste ja offroadina. Ning see auto kütab ikka offroadilne. Korralikult kütab, noh. Nii kolm sõtti sees põhimõtteliselt, noh. Ja me hakkas mingi festivali vist sisse lennud peaga, noh. No nii, viimane race. Ma juhin standingutes üsna võimselt, kui ma eksi juba. Oi, see flamedega Audi Quattro päris ülimõnes välja. Jääb 18 punktiga. Seega ma võin põhimõtteliselt selle reisi kaadata. Võingi põhimõtteliselt. Noh. Mul on jääda 8. Või noh, 7. Kui on 7. jään, siis ma võidan. Või nagu kindlasti. Kõrvalt hakkab driftimisel lammes, noh. Okei, natuke võibolla peab ikka seda... Või see on Aslant ka samas, kes teab. Võibolla Aslantil jällegi see kõige parem autole. Emad pidurile ma panen teie kaasi kedasi lihtsalt. Ja peab üpsin sellest tulevast audist üle, noh. Okei. Okei. Päris nii ma ei tahtnud, aga okei. Mart, ma ei tea, kas messa... Võibolla saan essa koha veel. Kes teab, millised kurvid on, ma olen seda reissi kunagi varem teinud. Teeg võimalik, et siit võt ka võit ära. Kurat, ma olen kogu aeg unustanud selle breaking line maha võtta, kuid ma üldse ei kasuta neid. Mingi pesooga sõidab. Võibolla, ma avasin just mujale praegu. No nii. Või selle potse kurvi. Väga hea. Ei, see offroad masin ikka päris hästi õnnestab mul juba. Väike, et täpp ka. Drift täppi sinna. Raisad on järgimal korralikult. Siin veidi tuleb pidurdada. Võt, siin tuleb julma pidurdada, kuna me läheme siia maalla tunnelisse. Me oleme nii-öelda selle lennujaamas. Ja siin on pidurdus veidi liiga hilja. Aga jah, siit tuleb järjekord, me võitma selle ümbune. Ma lihtsalt niimoodi panen kurvidega lihtsalt lühikeseks endalt. Ja üritab enda... Ah, ei olegi Peugeot. Peugeot pani väsa hoopis, mis on mingi Lotus või? Ford hoopis. Aga
Täis uit tuli lihtsalt. Tõmbasin kõik kotti ära. See kõik sõttuma, et päris auto on. Päris hästi sai üles ehitatud. Another championship! I expect you've lost count by now. So it's a good thing I haven't. Ma küll ei mäleta, kui palju ma neid ressel on võtnud. Seega tal on õigus. Kas saab jälle level või? Ai, napikas. 1400 puudu. Aga ma tean, kus ma selle 1400 saan. See on üks XP board. Aga see on üsna halvas kohas. Sinna peab sellise hüppega minema. See XP board on täpselt seal peal. Ma mõtlen, kuidas ma nüüd otsa saan. Kuna mul on offroad auto, siis ma saaksin selle üsna lihtsalt kätte. Ma pean lihtsalt ennast õigesse suunda panema. Vaatka trooniga üle. Kui ma siit otse läheksin. Kas ma maanduksin siis sinna või? Okei, ma pean põhimõtteliselt... Okei. Enam-vähem tean. Hüppan välja, hüppan. Okei. Hoog oli piisalt, aga natuke viltu. Et siin oli üks troofisel hüppega. Pidin selle kolme rattelise Reliant Robiniga tegema mingi 100 meetris hüppe. No kuna see auto oli eriti võimas, siis tuli ära. Väga hea. 20 kilo teenisin just. XP'd. Ja siit tuleb 10 kilo lihtsalt, täiesti masendav. Pohvide peaspinni veel, aga see ei ole vipspin. Seega artassis on mõtetud paska siit. No, parem kui eelmised kõik kaks kordada. Aga jah, ma loodan, et teile meeldis see Forza Horizon 3 video, kus ma ehitasin siis offroad masina. Nendest kaastab siin ilusti pilti. Üsnegi huvitav challenge oli selline. Oi, see on 27 kilo lausa juurde endale. Ja kui meil lihtsalt ka like, kommenteerige ja võite veel vabalt soovitada selliseid pilde, mida ma võiksin üritada ehitada. Et offroadel on nüüd teinud, driftel on teinud, drag on veel tegemata ja midagi on mul veel siin tegemata. Et siin mängus on väga palju teha, lihtsalt üks ei ole väga huvitav teha need asjad. Ja panme siin hüppega ära. Kohe siin lõpus, loodame, et ei kätte panna. Võibolla. No nii. Aga kui meeldis, et like, kommenteerige ja kui ei ole suubinud, siis tehkige seda. Ja näeme järgmises videos. Давай.